السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, Allah pakor ogona meherbani, Allah rahám gorí doya gorí onorár motón uggúa kimoti bidiyo loiyóre házir gorá báiye. Aziyar bidiyur moudu óibo de, hon manúiccúare kiyamotor din gánir gurur dóilla goríyore sukót mazé mala diyóre gúraibo hoódde jiníc yían aziyar bidiyur mazé zani loiyum. Hon manúiccúare kiyamotor din Allah tabaraka wa taalaye jahannamot diba de edda héçe edda boro boro azab goríbo, zendilla mesal diyé de hádis córifor mazé aiccé, Kuran pakor uggúa ayat, Sura Bakara, 44 lombor ayat, íbar matahát uggúa hádis aiccé. Asóle góthona gán Boni Israilor góthona, onoráre baiththá gorí buzái diyum. Foóila cúrut Allah pakor cúkuriya, yá baade onorár becá becí cúkuriya. E baiththá bidiyo íba soódde óile, tuñí aziya bála ham goríballa bóli baiddó óiba, ar bála ham goríballa nize yó goríba, ar zonoré yó bála hamor hókum goríba. Bála ham nogorí jonnotor acá goródde óile bekuiffar mesal óibo, yar age onoráre hoóilam. Aikká nozair, hon manúiccúare kiyamotor din jahannamot diba de edda sukót mala dibo hoódde, mala diyóre gúraibo de no deké fán goríyore, ódon mazé gúraibo de. Kiyólla toziya dibo de íba hon manúic, yían zani loiyum de ar lamba cúra no hoiyum. Ar yá baade Islamic Experience Pro mazé lamba thaim dóri bidiyo soódde onorár cúkuriya. Subscribe no goródde óile deikkó ni yíantu goródde, gorí rakíba. Endilla kimoti bidiyo muúmikká yó lot faite mone hoódde óile. Héntolla aiyó ar bidiyo mazé góli giyói lamba hotá no baraiyóre. Tóile Boni Israilor manúic ókkol accíl de, Tourat ókkol foriyóre tará ki goittó? Bála hamor hókum maincóre goittó. Nomás foró, zokat do, ruza rakó, jihád goró, endilla sódka hérat goró, en hoiyóre zedún bála ham asé hín Boni Israil ókkole maincóre hodún asé de Tourat zará fori zainto, tará ki goittó? Maincóre bála hamor hókum goittó. Lekin nizoré nize no goittó. Zendilla onorár montún ayat ibá pec goijjí, hétolla lamba ói zaibo buli óre ikká no zaidde. Zendilla onorár montún Sura Bakara 44 lombor ayatot mazé Allah tabaraka wa taala hoiyé. Keén hoiyé? Tuáñra nizoré nize, mane, bála hamor hókum goró. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Tuáñra nizor nofsóre búli félo. En mane ki hoiyé de? Tuñí bála hamor hókum goitté hoi, maincóre jihád goitté hoór, nize no goró. E manúic íbare kiyamotor din ki goríbo de? Allah tabaraka wa taalaye e gánir mala diyóre jahannamot diba de edda toziya ókkol dibo de manúic íbaye. Zibáye bála hamor hókum goré, nomás foitté hoó, nize no foré, sódka goitté hoó, nize no goré. Héndilla zedún bála ham asé íte maincóre goitté hoiyóre nize no goré, boi táke. Maincóre sódka no kélaiye buli hoó, héndilla zuwa no kélaiye buli hoó, nize kéla, cúd no háiyo, nize há. E manúic ín bóle Allah tabaraka wa taalaye kiyamotor din dordonak azab dibo. Héndilla hácor basi ókkole zibáre azab der íbattú fusár goríbo de, tuñí de duniyait mazé añáráre bála hamor hókum goijjíla, tuáñr ki cómoiccá? Ki problem óiye de tuáñre engorí azab ká der? Tuñí uggúa bála manúic accíla duniyait mazé. Híte zuab dibo kiyamotor maçot mazé, hácoror bazaror mazé zuab dibo de, aññí tuáñráre bála hamor hókum goijjílam de óiye no bái, lekin aññí nize nize no goittám, e hotálla añár uore azab fán óiye de. Aziyar baiththá bidiyo ibá onoráre e hotágan buzáite saiyí de, bála hamor hókum ar zonoré goitté nizottú gorá foribó. Héen tóile añára bála hamor hókum ó gorí no faijjúm, tóile añára zendilla así héndilla boi tákile Boni Israilor dóilla añára yó musolman ói zaibe ói, ói giyói en hoiyóre e ayator tofsiror mazé leikké. Hétolla añára ehón Boni Israilottú aró betal ói giyói. Keén? Bála hamor hókum gorí, nize no gorí. Nomás foitté zaite hoite nize no forí. Hétolla kiyamotor din cáñs óibo. Héndilla óile aññí no foijjúm, maincóre no hoiyúm eri. Tóile maincóre hoi no faijjúm en eri. No. Uldhagan honódin no loiyó báin ókkol, mora foribó. Añáráre koum ibá hás gorí, ziyán bura jinis asé yían thaniyóre lo. Zendilla mobailor mazé zedún hóraf ham asé beggún goittó sa, Kuran hádis cíki fare, Ingilic cíki fare, Arobi cíki fare, Rohingya language cíki fare, bafma siní fare, hedayet fa, Kuran hádis cíki fare, Allaré siní fare, Rosul sallallahu alaihi wasallam siní fare. Ín beggún bad di, feling, gana, sokka kéla, oicá nocá. Gail di di hoitó mone hoó, wallah billah tilla gorí hoidde. Eto bura koum keén ín? Mobailor mazé edún bála ham táki baade goré de hondin buragún. Ar mobailor mazé ar hodún asé de bas kiya beggún no abar. Gaille de bas kiyattún, mane dinot de neli zaibo, Allah héndilla lage de. Kolma neli zaibo héndilla gaille de. Héndilla bura ham goré de maincóttu zendilla kolma neliyóre bóle hár ói zai táke. Bura ham goré de uggúa musolman maincé bura ham goillé kolma bóle neli táke. Iman ziyán asé yían bóle neli dur ói táke. Kiyá? Imanor sáte yían gorí no faré dé uwátolla. Allah tabaraka wa taala nezamor mazé éilla gorí goré diri. Yá yó baáz maincé gaille de iman neli zaibo falla héen, éen lage. WhatsApp or zoriya bála ham goré de. WhatsApp or zoriya jihad goré de. WhatsApp or zoriya maincóre bála hamor hókum gorór, zedún gorór, ín beggúlun nize goró. Eén hoóidde en no. Tóile añára ar zone no hoiyum, nize no goijjum eri. Tóile nize gorí no faille ar zone no hoitam né? No hoiyó, bilkúl biyadobi óibo innan. Yián ekkán dhoóñr hóraf kam. Kiyamotor din tuáñre Allah tabaraka wa taalaye endilla gánir mala diyóre sukót mazé mala di gura bái hoddé báiyain ókkol. E hotálla zedún bála ham asé, age nize gorí, jihad nize gorí, nomaz nize forí, zahat nize di, endilla, mane zedún bála ham asé, sódka nize di baade ar zonor hoi. Fottí ekzone nize gorí baade ar zonor hoi. Allah taala fottí eggúa añárar báiyaindóre buzíyore bála ham gorí goríyore duniyat zaibolla, ar nize gorí ar zonore dawot dibolla buliyore toufik enayet formok. Bidiyó mazé biyadobi óile maf gorí diyo. Kiyá? Insán hoddínottú búl ó. Onoráre aññí só beggúne miliyóre bála hotá hoói hoóiyore nizeyé goijjóm, onoráre hoóiddi. Nizeyé gorír, zeddúr fari heddúr. Onorá Allah dua goríba, aró beci gorí goríbolla. Onorálla aññí dua gorí, fottíggua musolmanolla. Ar bidiyó hámaká ar uggúa báiyore cíyar gorí diyó, gurufat tákile cíyar gorí diyó, thiañ no háibou. Sokka kála uggúa cíyar gorí dite, kiristan unúndiyo goóñl uggúa mazi diba cíyar gorí di faijjó de óile, endilla dini hotá iín cíyar gorí ké di no faittá, subscribe ké gorí no faittá. E hotálla eddúr céc goijjí. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.